Womboledwa, womboledwa, tiyeni timuimbile, tiimbire mwana Davide, hosana. Womboledwa, womboledwa, tiyeni timuimbile, tiimbire mwana Davide, hosana, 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 hosana. Tiimbire mwana Davide, hosana, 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 hosana. Oh, tiimbire mwana Davide, hosana. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 21 April 2025, muvi wachiponyeponye, subtopic nkhawa zimachuluka kwa anthu amene ali kumanzere. Believer, mundilole lero kuti tikambirane zinthu zokwanira 7 zimene Yesu adazilankhula pa mtanda asadawombole dziko. Misomali ili munthiti, manja anakhomeredwa, magazi akutuluka pa mtanda. Yesu asadawombole dziko lapansi, asadamwalire, adalankhula mawu 7. Ndetifuna tikambirane mopasa kwambiri mawu amenewa, chifukwa titati tiyende pang'ono pang'ono ndekuti tsiku lililonse mawu amodzi, tsiku lililonse mawu amodzi. Koma mundilole tichite mopasa. Adalankhula mawu 7 asadayiphule dziko, adalankhula mawu 7 asadawombole, magazi akutuluka ali pa mtanda. Ndetikufuna tifukule kwambiri mawu amodzi mwa iwowa. Tili modzi mwana Mulungu, mawu amodzi ndi amene tikufukula lero, ndipo ndikuwuzani kuti tikufukula awa pamene pakuchokera topic yathu ya lero. Anthu akumanzere kwa Mulungu nkhawa zimachulukira. Langizo langa la lero, tikhale kudzanja lamanja, chifukwa kudzanja lamanja la Mulungu nkhawa zimatha, nkhawa zimachepa, nkhawa zimachoka. Ndili ndi funso ine, muli side iti? Muli mbali iti? Haleluya! Bwanji tiwerenge? Oh, haleluya! Tikuwerenga Luka, Luka chapter number 23, chapter number 23, verse number 43. Kwina kutichita chongofotokozera mawu wotsogolera akunena kuti Yesu apachikidwa pa mtanda. Verse number 43, Mulungu anena kuti, "Ndipo iye adanena naye, Indetu, indetu, ndinena ndi iwe, lero, lero lino udzakhala ndi ine mparadiso." Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, tikuyamikani chifukwa cha chikondi chachikulu chimene muli nacho. Mutayiona dziko kuti yasochera, mutaona kuti ndife operewera, mutaona kuti tikupita kuphompho, mutaona kuti tachoka pa chimene mukufuna, makhalidwe athu adalowerera, mwachikondi chanu mudamtuma Yesu ku dziko kuti kwa onse omkhulupirira Yesu asakhalenso otayika koma akhale nawo moyo wosatha. Zikomo. Tilinso pamaso panu, dalitsani mawu yawa. Mutilankhule Mulungu, mutiphunzitse Jehova, tichenjezeni, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, tinasowana masiku yawa. Dziko linagwedezeka, gwede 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 gwede. Amerika gwede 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 gwede, kwaluya konseku ni mzungu omwe gwede gwede gwede, Afirika kugwedera gwede gwede gwede. Pamene omboledwa amakumbukira, omboledwa adali pa chisangalalo chokumbukira kuomboledwa kwawo, omasulidwa nthawi iyi, nthawi iyi amakumbukira, amampembedza, amamulambira Mulungu pokumbukira kuomboledwa kwawo. Mwana Mulungu, dziko inagwedera. Ndimafuna ndilize khwerere, ndichite chochenjeza. Nthawi iyi njofunika kwambiri. Msonkhano uwu wakumbukira kuti tidawomboledwa ni msonkhano wofunika kwambiri, koma kwa okhawo owomboledwa. Believer, wosawomboledwa sangasangalale zimenezi. Wosapulumutsidwa izi zalibe nazo ntchito. Ndinene ichi, dziko lonse lapansi pafupifupi 99.9 anthu amasangalala, amakumbukira kuti tidawomboledwa ndi Yesu. Ndimafuna mudziwe ichi. Afirika, tamvera, pakadapanda Yesu kubwera, inuyo kudalibe. Pakadapanda Yesu kubwera, udindo wanu simukadakhala pa udindo, mabanja kudalibe, kuberekana kudalibe, chifukwa Mulungu amafuna kuononga dziko chifukwa cha nyansi, tchimo inadzadza ku dziko. Ndiye Ambuye Yesu anati, "No, lolani kaye ndi athandize." Adabwera kudzazunzidwa, adabwera kudzakwapulidwa, adabwera kudzamenyedwa, ncholinga chakuti awombole moyo wanu komanso moyo wanga. Sindikuyiwala and ndikudziwa kuti kuli ana skeva ambiri amene amakhala mavesi tawo tandalendale, amatsutsa kuti kudziko kuno kulibe mbusa, amatsutsa kudziko kuno kulibe mipingo, amatsutsa kudziko kuno kulibeko kukumbukira kuti Yesu titawomboledwa. Dzimapolotoko chabe zachipembedzo zimene anthu adadziyambitsa, enawo amadzitenga kuti iwo ngangwiro kwambiri. Tamverani, mwana Mulungu, ngati anthu adafika pamgwira Yesu kumupha kureko, ankamuona ngati Yesu ja akulumpha malemba, ankamuona ngati Yesu sakuchita mawu a Mulungu, chifukwa Afarisi ndi alembi ankawerenga kwambiri mawu, ankadzitcha ngati ozindikira kwambiri, ankagwiritsa ntchito malamulo aja. Malamulo 10 a Mulungu adapanga mpaka kukhala ma thousand, ma thousand, pafupifupi 6000 malamulo 10 aja, mpaka adadzipanga dzimalamulo zawo. Ndi Ambuye Yesu atabwera, awa Afarisi ndi alembiwa awa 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 adamuona Yesu ngati wowukira, adamuona Yesu ngati afuna aphe chipembedzo, adamuona Yesu ngati sakuchita according ni malemba. Inene pano, Yesu adati, "Mmaganiza kuti mumasanthula malemba kuti mupulumuke." Kuteko wina ali nkavesi kachi, nkavesi kachi akagwirira. Nimafuna ndikuze kuti zimene mukuchita, mwana Mulungu, believer, usamalimbane ndi izi za Mulunguzi. Tunena zoti anthu omboledwa, dziko linagwedera. Ine ndinali kuChikwawa, ndimanyamuka cha kumadzulo Friday ja ma 3 o'clock, pamene ndikupita kuChikwawa, ena kupita ku Nsanje, kuona magalimoto ma 3 tonner, ma 4 tonner, maminibasi. Maminibasi anachepa, believer, mdziko muno. Anthu kufuna magalimoto kuti apite akakumbukire kuti adawomboledwa. Ena kupita kummawa, ena kupita kumadzulo, ena kupita kumvuma, ena kupita ku Zambwe. Believer, believer, aLilongwe adali mBlantyre, ndi aBlantyre adali Lilongwe, aPhalombe adali kuMulanje, ndipo aMulanje adali kuPhalombe, akuZomba adali kuMangochi, akuMangochi adali kuBalaka, akuBalaka adapita mpaka na kuMzuzu, nawo akuMzuzu adabwera kuNsanje. Kuteku kudali chimpwirikiti. Ndakumana ndi bishop wina kuchokera komwe ku Beira, ati ndikuchokera Mimanga, tauni ya Beira. Ndati ndinali konko ine ku Dondo. Nali pa dondo penipeni paja pakumunyaona kudyeta, aa, ndikupadziwa mpathu ponse paja. Taonani, wina kuchokera ku Mozambiki kudzakhala ndi kukumbukira kuti ndidawomboledwa dera lija la Mgabu kuchikwawa. Dziko linagwedera, gwede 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 gwede. Yesu akuyiphula dziko, anthu amakumbukira. Popanda Yesu kunalibe Malawi, popanda Yesu kunalibe Mozambique, popanda Yesu kunalibe South Africa, popanda Yesu kunalibe America, popanda Yesu moyo wanu sukadapezeka. Bwanji sudakhale nawo mpata wokondwerera kuwomboledwa? Chikupha chipembedzo, chikupha chipembedzo, chikupha, chikuononga, chifukwa zili m'malemba. Ayi, ayi, date yake simene ndiiti, ndiitiyo ino mukidziwa. Angadziwe date yeniyeniyo ndani? Hmm? Kudalibe tu makamera, kudalibe makalendala, angadziwe date yeniyeniyo ndani? Haleluya! Nimanena nthawi zonse, even mafilimu amene timaona Jesus aja ndi sewero chabe, ni ma actor adapanga zimene zija. Ene musadzerekeze kutenga chithunzi cha musewero nkuchikha mnyumba mwanu nkumati ndi Jesus. Ne mafano, kulibe amene akudziwa chithunzi cha Mayi Mariya. Mwayika mnyumba mwanu chithunzi cha Mayi Mariya, Mayi Mariya choti ndi amasewero. Ena mwayika mnyumba mwanu, mwamatamata Ambuye Yesu avala chisoti mutumu, chithunzi cha pawelo. Zina zimmafano mukayankha. Palibe amene adajambula nkhope ya Yesu ndendende, kulibe. And kulibe amene adajambula kuti Abrahamu nduyu, kulibe, kulibe. Zonse zija zimangotithandiza kuti timvetse bwino, kandi sewero ya Jesus, kandi kamaona sewero ya Danieli, kandi sewero ya Abrahamu, kungotithandiza chabe kuti timvetse zidakhala bwanji. Koma ochita sewero ndi akarakwe, amapanga sewero akuwerenga Baibulo. Mukundimva? Amakhala kuwerenga Baibulo. Haleluya! Ndiyamike ma intercessor amene mudapemphera kusala kudya nkuti msonkhano umene uyende bwino. Ndikuyamika Ambuye kwambiri chifukwa Mulungu wadzilemekeza, and msonkhano uwu Mulungu adzilemekeza. Ena amene mukuchedwa ndi kutsutsa, tamvere zimene zachitika kumene ine ndidali. Miyoyo yatembenuka mtima kubwera kwa Ambuye yochuluka, and tinali ndi ubatizo, tabatiza anthu okwanira 107. Ndiye wino zichedwa ndi mapolotoko, ayi, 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 akupembedza mafano, ayi, ayi. Anthu atembenuka mtima ambiri, tabatiza anthu 107. Ndokuchedwa naso, sudzitengera temberero iwe. Mulungu sakukantha ngati sumpepesa. Haleluya, haleluya, haleluya! Asi zidalembedwe. Mmapanga ma big Sunday, adalembedwa? Muli big Sunday m'Bible? Mmati tili ndi paper Sunday. Paper Sunday m'Bible idalembedwa? Hmm? Idalembedwa paper Sunday? Haleluya, haleluya, haleluya! Oyera mtima, Baibulo kuti mukamanga kumwambaso chataneti chamangidwa. Tagonjetsa, tapambana, party yachitika. Chikho, chikho watenga Yesu, chikho chija watenga Yesu, womamuna Yesu wapambana. Chikho, chikho watenga Yesu. Mopaza, mundilole ndifotokozere mawu 7 amene Yesu adalankhula ali pa mtanda, akuyiphula dziko, akuwombola dziko. Adanena mawu 7, misomali ili nthiti, magazi akutuluka. Adanena mawu 7 asadamwalire, adanena mawu 7 powombola dziko. Aleluya! Mawu oyambirira akupezeka pa Luka chapter number 23 verse number 34. Ananena kuti, "Atate, mwakhululukire iwo, pakuti sadziwa chimene akuchita." Misomali, magazi ali nthiti. Yesu akuti mwakhululukire. Mawu oyamba. Number 2, pa Yohane chapter number 19, Yohane 19 verse number 26 ndi 27, anati bwa mayi taona mwana wako, and Yohani taona mayi wako. Ababa Yesu asadamwalire amalankhula ndi mayi ake Mariya, ndikumuwuza kuti Mariya, ngakhala ine ndiupita, mwana wako uyu Yohani. Amamulozera kwa Yohani wophunzira wake, mwana wa Zebedayo uja amene amanena kuti Ambuye amandikonda kwambiri uja. Amamuwuza kuti mayi taona mwana wako uyu. Kenako akumuwuza Yohaniyo kuti Yohani taona mayi ako. Ende mansira udindo Yohani kuti unsamale mayi, mayi uyuyu untenge onga mayi ako, mayi uyuyu, mayi uyuyu musantaye, mayi uyuyu, mayi uyuyu, mayi munthandize. Imafuna ndilize khwerere omboledwa. Ambuye Yesu pa mtanda kunena kuti mayi ona mwana wako uyu, naye mwanayo akumuwuza kuti mayi ako yawa. Inu opulumutsidwa tasamalani Amariya m'mudzi mwanu, mumpingo mwanu muli Amariya mwasamale, mudzi mwanu muli Amariya mwasamale. Yesu akuphula dziko, ausiya ntchito kwa Yohani, mayi ako awa uwasamalire, nawe akuwuza mayi don't worry, mwana wako uyu ayima nawe. Nthawi yapano imathamanga. Nkadakonda kuti mawu aliwonse akadakhala ndi tsiku lake. Chachitatu Yesu anati bwa ndimva ludzu. Buku la Yohane chapter 19 verse number 28, Yohane 19:28, ndimva ludzu. Cha number 4 chimene tikukambirana lero, ndawerengapo kale. Lero iwe ndine tonse mparadiso. Luka 23 verse number 43. Number 5, mawu amene Yesu adalankhula magazi akutuluka. Cha number 5, Eloi Eloi lama sabakitani, Mulungu wanga Mulungu wanga mwandisiyiranji ine. Buku la Luka chapter number 23, I mean Mariko chapter number 15 verse number 34. Mau number 5 anati Eloi Eloi lama sabakitani. Mariko 15 verse number 34. Mau number 6 anati kwatha kwatha. Yohani 19 verse number 30. Okondedwa omvera, ali pa mtanda Yesu, magazi ali chuchuchuchuchu, magazi akutuluka, azimayi mbali ni chakulira, zasilikali zili pompo. Asadamwalire Yesu anakuti kwatha kwatha. Ndikunena ndi ena mwakhala muzunzika, kwatha. Yesu wombola dziko, kutchedwanso dzina according ndi matenda. Kwatha, landira chimenechi. Ena muli ndi mayina amatenda, bambo chimutu, bambo chinsana, bambo chimwendo, bambo chinkono, chifukwa nsanawo umakupweteka. Kwatha mdzina la Yesu. Ena kuzunzika ndi maumphawi, kuponderezedwa, kwatha mdzina la Yesu. Mawu namba 7 akumapeto, misomali ili nthiti, Yesu anati Atate ndipereka mzimu wanga. Luka 23 verse number 46, Atate ndipereka mzimu wanga. Mawu 7 ndabwereze mopaza. Namba 1, Atate mwakhululukire iwo pakuti sadziwa chimene achita. Namba 2, mayi taona mwana wako, and Yohani taona mayi wako. Namba 3, ndimva ludzu. Namba 4, lero iwe ndi ine tonse mparadiso. Namba 5, Eloi, Eloi, lama sabakitani. Number 6, kwatha. Number 7, Atate, ndipereka mzimu wanga. Adalankhula ali pa mtanda, misomali ili nthiti, akuwombola dziko, akuphula dziko. Naimba nyimbo owomboledwa, teni timwimbire mwana wa Davide, hosana. Lero mopasa ndikunena kuti mbali imene uli ikhoza kukubweresera nkhawa kapena kukuchosera nkhawa. Ndeni manena kuti ochuluka nkhawa ndi amene ali kumanzere. Ndetifuna tikumbe kwambiri, tifukule kwambiri mawu namba 4 ona kuti lero iwe ndi ine tonse mparadizo. Kodi mawu amenewa kuti abwere zidakhala bwanji? Mawu amenewa kuti alankhulidwe chidachitika nchani? Believer, Ambuye Yesu powombola dziko adakhomedwa pa mtanda. Mbali yakumanzere kudali mbava, mbali yakumanja kudali mbava. Ndiye Baibulo lina kuti mukamawerenga kuyambira verse number 30, 39, buku la Luka chapter number 23 kuyambira verse number 39, mbava ina imene idali kumanzere poona kuti yakhomeredwa, nkhawa zidadzadza, chiyembekezo cha moyo pa iye panalibe kumanzere. And chimene akulankhula kumanzere, believer, ine dziundikhudza. Patangotsala maminitsi ochepa kuti amwalire, koma zimene akunenazo dzobalalika. Baibulo nakuti adachita mwano. Mudziwa zimene adanena wakumanzere? Adati, Kodi siwe amene unkalalikira, unkazitcha wekha kuti ndiwe Mulungu? Lero akukhomera misomali, magazi aotuluka nthitiwa. Ngati ndiwedi Mulungu weniweni, mwana Mulungu, dzipulumuse wekha pompo, osati wekha, ifenso tipulumusenso. Ngati uli mwanadi wa Mulungu, choka pompa." Mudziwe ndi mawu amwano, mawu anyozo, chipongwe, kukula mtima. Dziko langa, dziko langa, dziko langa, ndimafandirize khwerere. Anthu ambiri amene amakhala side akumanzere, mutu wawo makhala ubalalika. Mundimva? Pali opemphera ambiri mtchalitchi lero. Mukamamaona wina wamwano, dziwani wakumanzere kwa Mulungu alibe ulemu, wakumanzere kwa Mulungu salemekeza, wakumanzere kwa Mulungu samanena zogwirika. Akumanzere amatukwana, akumanzere amachita phada. Nkhani ndi kumanzere. Ndiye wina amene adali kudzanja lamanja adati, "Kodi iwe suopa Mulungu?" Ukumva mfundo ikutuluka kwa mbava, mbava koma yakudzanja lamanja, mbava, chimunthu choyipa koma chili kumanja kwa Mulungu. Adati, "Kodi iwe suopa Mulungu? Amene ukunyoze ukunziwa? Iwe ndi ine tayenera kukwapulidwa, iwe ndi ine tayenera kukumana ndi zimenezi. Mutu wako kugwira, ungamanyoze munthu amene alibe uchimo? Iwe ndi ine taba, dziko litapanga zigawenga zambiri, anthu atigwira, atikhomera pano pa ntchito zimene ife tidachita zoyipa. Koma uyuyu sadachimwe, uyuyu sadalakwe, ankathandiza anthuwa, koma anthu omwewo angwiranso." Kumapeto kwa sentence yache akuti, "Ambuye, mundikumbukire ine pamene mukulowa mu ufumu wanu." Yesu akuyankha vesi namba 43, "Lero, lero iwe ndi ine tonse mparadiso, simawa." Ndimafuna ndinene kwa ana Mulungu, chipulumutso ndi lero, kupulumuka ndi lero. Ukangoyankha mwanzeru lero, lero ndi mparadiso. Ukayankha mwanzeru lero, lero ndikuomboledwa. Ukayankha mwanzeru lero, chilichonse chisintha. Ukayankha mwanzeru, chipulumutso ndi lero. Mwana Mulungu, chipulumutso ndi lero. Yankha mogwira mtima wa Yesu lero. Nena ngati wakudzanja lamanja lero, nena mwanzeru lero. Nkhawa zidampeza wakumanzere, tikufa. Nkhawa zidachuluka kwa kumanzere, msomali utalowa kale nthiti mwake. Malo mopepesa adanena mwano, malo mopepesa chipongwe chidabwera, malo mopepesa kukula mtima kudabwera. Sindimadabwa dziko kwachuluka mwano, kwachuluka anthu onyoza za chikhristu, ena kunyoza kunyoza dzitumiki. Akumanzere alibe ulemu. Ngati adanyoza Yesu, angalemekeze mbusa? Ngati adanyoza Yesu, angalemekeze bishop? Ngati adanyoza Yesu, angalemekeze intercessor? Nimafuna ndinene kwa inu oyera mtima, akumanzere sadzakulemekezani. Amanyoza abusa Tchale, amanyozanso abusa akambiri kayagama, amanyoza olo Alapani, amanyoza olo Ajuma. Atumiki alipo ambiri, silingamalize, olo Asambani amawanyoza. Zidayambira pa mtanda, believer. Ngati adanyoza Yesu, kodi wakumanzere angalemekeze Achale? Ngati adanyoza Yesu, wakumanzere angalemekeze Alapani? Ngati adanyoza Yesu, wakumanzere angalemekeze Agama? Ngati adanyoza Yesu, zakumanzere zonse nzamwano. Mukamona munthu ali mumpingo koma maso ali mwamwamwamwa ndi akazi aeni, osamadabwa ya wakumanzere samakhulusidwa. Wakumanzere mkazi mmodzi sankwana, wakumanzere mamuna mmodzi sankwana. Wakumanzere alibe solemero kwa alibe ulemu kwa mamuna ake. Wakumanzere, wakumanzere, mzimayi wakumanzere muvutika naye. Mzimayi wakumanzere, wakumanzere nchodzala ni nkhawa chikhoza kukutukwa nani. Mzimayi wakumanzere, mzimayi wakumanzere amakhala ombwambwanira nako. Mzimayi wakumanzere, mzibambo wakumanzere amakhala obayizika. Mzibambo wakumanzere salankhula zogwirika, nzeru palibe, amalankhula zolobodoka. Why? Side imene aliyo, side imene sikumachoka zanthu za nzeru, side yakumanzere amalankhula zombwambwana. Taonera pa mtanda adati, "Ngati muli mwana Mulungu, muchoke pa mtanda pano." Ona kukhomera wakumanja kuti, "Kodi sopa Mulungu mzanga wachamba? Kodi sopa Mulungu chigawenga mzanga? Mutu wako kubalalika bwanji, kunyoza usanena kunyoza?" Ambuye, ine ndekha mundikumbukire pamene mukulowa mufumu wanu. Yesu adayankha wakumanjayi, sadayankha wakumanzere. Ena kuti, "Ine Ambuye sakundiyankha." Kodi muli mbaliti? Muli mbaliti? Nkhani ndi side, side imene uli. Kodi akhoza kukuyankha mawu ochoka pakamwa pako ukulankhula zogwirika? Yesu adayankha wakumanja, adati, "Lero lero tilowa tonse mparadizo. Lero lero tikakhala tonse mufumu wanga, lero lero." Ndimafuna mutsindike, muwerengeso, muwerengeso Mateyu, Mateyu chapter number 25 verse number 31, ndiye muthamange mudzawerenge verse number 34 ndi verse number 40, 41. Baibulo lina kuti dziko lino kumapetuku akuti tonse tidzakhala pamodzi. Amang'anja, asena, alomwe, atumbuka, akhoza, angerezi onse, aluya onse, tonse pamodzi. Ati chimene chidzachitike ndi Ambuye Yesu akuti adzawalekanisa anthuwa onga mbusa amalekanisa nkhosa ndi mbuzi, ndipo adzatenga mbuzi zonse kudzanja lamanzere ndikutenga nkhosa zonse kudzanja lamanja. Akuti pompa adzalankhula pa kudzanja lamanja pa vesi namba 34, ngati sindikulakwitsa, adzanena kuti, "Idzani kuno, ana okondedwa inu, lowani mu ufumu wa Atate wanu umene adakonzekera inu mu chikhazikiso cha dziko. Popeza ndidali mulendo, mudabwera kudzandiona; ndidali kuchipatala, mudabwera; ndidali kundende, mudabwera; ndidali wamaliseche, mudandiveka." Akuti akudzanja lamanja adzamfunsa Ambuye, "Tidakuveka ni chani? Tidakuonani liti muli m'prison?" Ambuye Yesu adzayankha kuti, "Mudakaona wina kundende, wina wache ovutika, mudamveka, mudamgulira chovala, amenepo mudaveka ine." Munkathandiza mwana wamasiye, pamenepo mudathandiza ine. Munkathandiza mzimayi wokalamba, pamenepo mudathandiza ine. Lowani mu ufumu wa Atate wanu, inu akudzanja lamanja. Lowani mu ufumu wa Atate wanu, ana okondedwa. Lowani mu ufumu wa Atate wanu. Akuti pompo pompo adzatembenukira kumanzere kumene kuli mbuzi. Verse number 41 akuti adzati kwa iwo, chokani kwa ine. Mwana Mulungu, kumanzere sikwabwino, umangochokosedwa, umangothamangisidwa. Chokani pa ine, dzanthu zosaweruzika, dzanthu zamiliri, dzanthu zoyipa mtima. Atadzalankhula ni mbuzi. Oh, haleluya! Ndiye adzamba kwausa anthu oyipa ndi anthu omana ngati ndidali kundende sudabwere, ndidali wamasiye sosabwadza ndiona, ndidali maliseche sudandiveke. Ndi ati mbuzi zonse zakudzanja lamanzere zidzanena kuti olo ndikumana kwangako ndingamane ino Ambuye Yesu, olo ndikuipa kwanga mtimako ndingayipire mtima ino Ambuye Yesu, ndakuonenipo ni kale. Ndi Yesu adzayankha kuti padali wina ovutika mmudzi mwanu, mkangodya osanthandiza. Padali gogo wina wamaliseche mmudzi mwanu, inu munkavala zosintha, iye nkumayenda maliseche. Padali mwana wamasiye mmudzi mwanu, wopanda patapata, osoyeka school uniform, school fees adalibe, koma iwe sudathandize. Chifukwa cha chimenechi udakana kuthandiza ine, choka. Haleluya! Mwana Mulungu, choka kumanzere. Mkankhawankhawa kumanzereku, kulibe ulemu kumanzereku, udzingothamangisidwa kumanzereku, sunena za nzeru kumanzereku, kulibeko daliso kumanzereku, nkhawa zako zikula kumanzereku. Ndikupempheni, bwanji mukhale kudzanja lamanja? Mawu Mulungu amene kuti Ambuye Yesu ataphula dziko adakwera, ali kumwamba kudzanja lamanja la Atate, akupembedzera oyera mtima. Sali kumanzere kwa Mulungu, ali kudzanja lamanja la Atate kupembedzera oyera mtima. Mukawerenga bhuku la Yohane kuti amuna aja ali ku nyanja, Yesu atauka kwa akufa, amapha nsomba. Ehe, ndi akuti adachezera usiku wonse osakola. Yesu adafunsa, amuna, muli ndi chakudya? Ati tachezera usiku wonse, achina Petro, sidakole kanthu olo pang'ono. Ndi adauza kuti muponyere kudzanja lakumanja ende mudzakola nsomba. Ataponyera kudzanja lakumanja adakola nsomba zambiri. Believer, kumanzere sumakola. Mabhuku ena adalemba kuti muponyere kwakuya, mabhuku ena alemba kuti muponyere kudzanja lakumanja. Ndimafuna ndikulimbikitse, mwana Mulungu, ponyera kumanja kuti ukole, ponyera kumanja kuti nkhawa zako zithe, ponyera kumanja kuti Yesu akuitane, ponyera kumanja kuti zilongosoke. Baibulo yatsindika pakudzanja lamanja. Yesu adzati, idzani kuno, ana okondedwa, ana okondedwa, amene mumathandiza ine, amene munkandidyesa. Langizo langa lero, inu amene mwawomboledwa, tinkakumbukira masiku adusawa, wiki yatha yonse mpaka na palibe tikukumbukirabe zimenezi. Tiyeni tithandize ovutika, tiyeni tidzidya ndi ena. Tumvanaka? Akudzanja lamanja samadya okha. Akudzanja lamanja amathandiza osauka, akudzanja lamanja amathandiza anamasiye, akudzanja lamanja amathandiza ngakhale misonkhano ya ana Mulungu. Akudzanja lamanja chuma chawo amachipereka kukhala cha Yawe. Akudzanja lamanja sakhala miliri, koma kumanzere zimakhala zowumidwa, zakumanzere zimakhala zolalata. Akhoza kukupasa thalauzala, koma akauza anthu onse mpaka nafika pa wailesi, ndathandiza m'bale wina ndi thalauzala. Zakumanzere zimanena mombwambwana, zakumanzere zimakhala za dzilakolako, zakumanzere zimakhala za ndale, zakumanzere amangotsutsa chilichonse. Believer, kali kambewu kena kache kotsutsa china chilichonse. Ena mudzamva mukamayimba nyimbo, ndiye kuti basi simukalowa kumwamba. Ena mudzamva, iyayi, tisamayimirire ntchedzi kukhala pansi. Akumanzere kuchulukisa maprotocol, amaganiza kuti adzapulumuka chifukwa cha maprotocol. No, timapulumutsidwa chifukwa cha mwazi. Tikangokhulupirira Yesu dzakwana. Mundimva? Mudziwa kumanzere mzimu ena saudalira ine, samvetsera mzimu woyera, koma maprotocol achipembedzo chawo. Amen. Hey. Atatamvetsera Mzimu Woyera, msonkhano uwu akadapitanso nawo kalemekeza Mulungu, koma sadapite bwa protocol. Sitimatere chipembedzo chathu. Pamene Mzimu Woyera amene ine ndimtumikira, kumene ndidali kwa Ngabu m'mudzi mwa Bile, miyoyo yambiri yabwera kwa Ambuye. Tabatiza anthu 107. Kumwamba kwachitika pati. Mzimu Woyera ayendera ana ake. Pamene wina ati, "Ah, ah, date si imeneyi, ndiliti mpaka nafika December chibwa naso 2026? Ayi, ayi, date si imeneyi. Idzafika liti? Mudzonjezeranso mwezi wanu kuchoka pa December, mudzayika mwezi wina wapadera, Nansuzi mwezi. Mufuna muonjezere mwezi wina, mwezi wa Nansuzi, kuti ukhale ni ma date anu, ma date a Good Friday. Haleluya, haleluya, haleluya! Kumanzere, kumanzere ndifuna ndizikwerere ana Mulungu. Ena ena mukumana nawo amenewo, "Ayi, ayi, zimenezi ndi ziwanda." Musayankhe chilichonse ya Yesu akumanzere samamuyankha. Osayankha, osayankha. "Hayi, ife sitimapanga misonkhano imene, ha, misonkhano imene ndi adziwanda. E, kumpingo kwathu kulibe kwa abusa, mbusa ndi Yesu yekha. Ha, ifeyo sitimakhala pa mpingo, tili mpingo wa Yesu." Anthu akumanzere amangokakamira saze. Musamayankhe, chifukwa kunenanena kumachosa kudzodza. Wakumanzere osamuyankha ya. Yesu adankhala chete, adayankha wakumanja. Haleluya! Kodi muli side iti? Ndikupempheni, bwanji mubwere mbali iyi yakumanjayi? Kumanjaku nkhawa zanu zidzachepa. Kumanjaku Ambuye Yesu adzakuyitanani. Kumanjaku adzanena kuti, "Lero iwe ndine mparadizo." Kumanjaku timakola. Kumanjaku, kumanjaku mwana Mulungu timayitanidwa kuti, "Ndinu ana anga, lowani mu ufumu wanu." Kumanja bwanji mundilondoleso mawa. Atate, mu dzina la Yesu, mwatiwombola, ndipo ife tikukumbukira chimenechi, kuti munakhomedwa chifukwa cha ife, munamenyedwa chifukwa cha ife. Zikomo chifukwa cha mawu amene mudalankhula pa mtanda 7 musadamwalire. Ulemerero upite ku dzina lanu. Ndikupemphera chifukwa cha mwana wanu uyu amene akhala kumanzere nthawi yayitali, pamene akupepesa kuti asinthe malo, abwere kumanja kwanu. Mulungu, mumulandire ene, munkomere mtima, munchosere nkhawa, mundalitse, mumpambanitse. Akhala akusodza koma sakukolayi, abwere kumanja kwanu kuti ayambe kukola. Mdzina la Yesu woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.